friends, bienvenidos a un nuevo video. El día de hoy mi hermana y yo vamos a hacer el video de que una no escucha y la otra no ve, haciendo como una receta o algo así. Vamos a hacer brownies. Se me olvidó hacerlo cuando estaba mi prima, así que pues nada más vamos a hacer nosotras dos. Pero pues comencemos. Ya vamos a empezar. Va a ser cambio de planes. Yo no voy a hablar y mi hermana no va a escuchar. Como ven, ya no hay música. Y me voy a poner de esta porque no encuentro de otra. Lo voy a hacer como, a ver si se me queda. O sea, lo vamos a batir. Ay, dame con esa. No, mira, no, hombre. Que yo tengo mi brazo muy y pues no. Eso para acá, ¿ok? ¿Qué? ¿Que este lo va a hacer acá? No, ni idea. Bátale, bátale. Así es el brazo. Ya que no vas al gimnasio, al menos eso. Ay, guácala. No, ni idea. Es que no, pues me dices esto para acá, ¿por qué? O sea, sí, mira. Ay, ya con eso de meterle el dedo. Ay. Que eso lo vamos a esparcir por aquí.
pues mija, no te ves. ¿Cómo crees que van a saber? Bueno. Wow. Esto lo vamos a usar, ¿ok? Ah. Ay, huele bien rico. Ahí te encargo. No, mala. Ahorita lo vamos a meter al horno. Al horno. Así quedó. Así quedó. Ya está listo. Partí ese pedazo para comérmelo, pero ya, así quedó. Bye, nos vemos hasta el próximo video.